Hnub no pib tuaj mus nrog cov kwv tij es pob kws pem qab tsuas, ces lub sij hawm no lawv twb ua ntej tag lawm no ces kuv mam lawv qab tuaj, ces kuv mam lawv qab mus nrog lawv es pob kws na cov kwv. Nyob zoo rau sawv daws. Ces nej txhob xav li cas rau peb cov neeg ua YouTube no. Peb cov neeg ua YouTube no ces peb mus txog twg no ces peb thaij duab quay video txog ntawd no ces nej txhob xav li cas rau peb na. Vim rau qhov tias yus txoj kev ntshaw yeej yog kev ua YouTube quay video lawm no mas tsuav yog yus ua tsis txhaum kab tsis txhaum kev, yus ua raws kab raws kev xwb no ces yus yeej ua yus li. Tsuav yog yus tsis huab leej twg noj, tsis ntxias leej twg tug no ces peb mus txog twg no ces peb yeej thaij duab yeej quay video txhua lub sij hawm na. Ces hnub no kuj rov qab tuaj mus nrog cov kwv tij es pob kws thiab. Ub, nag hmo xa ib hnub ceg qoos tag puag pem toj siab los, hnub no ho yuav mus es ib hnub pem toj qis lawm thiab lauj. Tub Plis hais tsis ua los plab yuav noj, yuav rau ua, yus tsis pab luag los lwm hnub txog yus ces luag ho yuav tsis pab yus thiab ces muab hais mas kuj yog txoj kev pauv dag pauv zog thiab xwb, tsis yog tias mus pab luag ho yuav mus nrog luag ua es hnub qab yus ua no ces luag ho tuaj nrog yus ua thiab xwb na. Tab sis mas zoo li hais uas peb Hmoob hais tias ua zog dawb no mas nws tsis tshua haum lawm, vim rau qhov tias ua zog dawb no mas koj mus pab luag tas mas yuav tsum tsis noj mov, tsis yuav zog cia li xwb no mas thiaj li yog ua zog dawb os. Tab sis mas peb ua tas ua zog dawb no mas peb noj nqaij noj mov, luag yug peb zaub yug mov huv tib si no mas yog peb ua hais tias ua zog dawb no mas nws tsis tshua haum lawm. No mas peb kuj yuav tau hloov peb lo lus ua zog dawb no hais tias ua zog noj nqaij lossis ua li cas thiab no yom. Tuaj yuav txog chaw thiab na, yuav txog chaw thiab no ces hnub no ces wb ntshe yuav es ob lwm lauj. Nag hmo es puag pem toj siab no ces es ib lwm ho hnub no tuaj es ze zog no ces tej zaum yuav es ob lwm, tab sis hnub no mas ho yog es pob tsis yog es ntsiav na. Nag hmo ces es ntsiav, hnub no ces es pob. Ces sib ntsib dua cov phooj ywg, muab thaij tso li ntawd rau nej saib xwb. Lub sij hawm no tus txiv ntxawm no nws es ob hnab los txog no no ces muaj ib hnab kuj poob lawm thiab no ces nws tseem sawv daws sib pab thiaj rau saum nruab qaum. Es li no mas nws yeej hnyav tiag tab sis mas tsis raug mus ob lwm na, tsis raug mus ob lwm ces es ib lwm li no mus txog nrad sab kawg nkaus li tab sis mas ib chim tsis raug tuaj lawm. Ces kuv nkees es li no na cov kwv tij. Ces lub sij hawm no pib ua hlua los so rau ntawm no lawm ces pib ua hlua thiab pib yuav ev mus rau nram puag nram ntug dej na. Pib yuav ev rau puag nram ntug dej no ces ua li npawg Tooj hais, ev ntau los yog yus li, ev tsawg los yog yus li na. Ces ntshe yuav mag ev lawm, tsam ntau thiab tsawg los ntshe yuav mag ev. Ob hnab thiab ntag na, twb yog txiv neej yawg lawm ces ob hnab thiab ntag. Ob hnab thiab ntag, tsis yog dog dig na. Puag nram ntug dej tiag na. Ces pib mus lawm na cov kwv tij, hnyav kawg nkaus li. Kev los kuj fab fab thiab ces yuav txog tsev li, pib ev pem teb los no ces los ib ntu nkoj, ces pib los txog ntawm ntug dej, los txog ntawm ntug dej lawm ces maj mam sib pab yuav ev mus rau saum kev mam li rho tsheb thauj, sab tshaj plaws li. Lub sij hawm no ces wb tab tom pib ev hauv nkoj ces yuav mus rau pem tsev na. Ces poj niam thiab kuv thiab maj mam pib ev ntawm no mus. Ces ib leeg ib hnab nkaus lawm ces tsis paub sib pab li lauj. Ces lub sij hawm no ces poj Poj niam ev poj niam li ho yus ces ev yus li lauj, tsis paub sib pab lawm lauj. Hnyav tshaj plaws thiab. Yog nej saib leej twg saib ho nyiam no ces ho pab nias tes thiab nawb, pab nias tes rau kuv kom kuv muaj dag muaj zog ua thaij rau nej saib ntxiv mus na. Ces lub sij hawm no sab tshaj plaws li. Ev ib hnab lawm tseem tshuav ob hnab thiab, ib chim yuav rov qab tuaj ev dua thiab nawb. Sab tshaj plaws li na cov kwv tij. Thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj tau pab txhawb nqa thiab tau caum kuv tshooj YouTube los txog lub sij hawm no. Ces lub sij hawm no ces kuv muab thaij tso li no rau peb sawv daws tau saib xwb, thiab thov kom sawv daws pab nias tes rau kuv, ua tsaug ntau.